kanturang dasang uray kanuman di nakadulpitan ay kasyan nakman sikat pakabiyakan ay saranayan na o saldaday kuy biyan ay alingagin na yaku kasyan na sikat iliw-liwan mangarday tuirit nga sikat po naragsak ngayon daduma nga natungkal biyan di kakadagwa-dwa pinagari pa pa napunuakin ka yaku mamati ka ikan turang gasang uray kanuman kinakadulpitan ay kasyan nakman sikat pakabiyakan